Pasaron el de las Américas y León en el estadio Azteca a las 5 de la tarde. El Puebla y el Cholos a las 5. Tigres y Atlas a las 7 de la noche. Pachuca contra Cruz Azul a las 20 horas. Estadio Hidalgo. Jaguares contra Chivas a las 21 horas, Estadio Víctor, Manuel Reina. Pues ya lo viste del Cruz Azul. ¿Me las 8? Sí. Ya acabó. Claro. Lo que